Botswana go le bosupa mo phatleng dikgang ke tsa Botswana television tse re gasang ka tlhamalalo go tswa toropo kgolo ga Gaborone madume ke bidwa Benson Putego makoro ditibolegela ka go leba ditlhogo. Puso e itlama go tla ka ditsamaiso tse di tla thusang go tokafatsa seemo sa itsholelo le sekgwama sa puso. Kgolo ya ditsheko tsa boikuelo e tsholola kopo ya ga Rre Khathamorupisi ya gore baatlhodi bangwe ba ikgogela morago mo go reetseng boikuelo jwa puso. Fa mo go tsa metshameko Notwane FC e phirimisa ditoro tsa Police 11 tsa go ka iphitlhela e tlhatlogetse kwa setlhoeng sa loko ya First Division South. Wetso se ke dikgang morwarre Topo Taposa o diranola ka puo ya diatla ga re tsena mo go tsone. Puso e tlamile go tswa ka ditsamaiso tse di tla thusang go tokafatsa seemo sa itsholelo le sekgwama sa puso se go bolelang se sa nna sentle gotlhelele. Se se builwe jalo ke mothusatautona Rendaba Nkosinathi Gaolathe yo bileng gape le tona wa madi kwa phuthegong ya go lekodisa mapalamenta ka seemo sa itsholelo sa lefatshe leno le gone go tsaya megopolo mo go bone gore go ka tokagatswa ka tsela e tsiang jaaka baeteledipele ba ne ba le teng go tswa go dikgaolong tse di harologaneng. Go yeng pele mothusatautona Rendaba Gaolathe o tsweletse a kopa maphata puso go diragatsa seabe sa bone mo maitlamong a Monica Setshwaela wa bega. Go ya ka mokwalo go tswa kwa lephateng la madi sekgwama sa puso ga sa ema sente go tswa fela ka itsholela lefatshe le madi a lefatshe le neng la ipetse kwa mafatsheng a sele. Le fa go ntse jalo tona madi a rona le tsholofelo ya gore seemo se tla tokafala. We remain committed to establishing a fiscally sustainable framework that not only safeguards the future of generations to come, but also guides our public finances back into a path of stability and growth. So I say to my fellow cabinet ministers that are here, let us remain mindful that our primary responsibility is to deliver on our ministerial mandates. And at the heart of achieving this vision lies our capacity to manage budgets prudently. Baitsanape go tswa kwa lephateng la madi ba kaile ha dipatlisiso tsa kgwedi ya Ngwanatsele ngwaga o fetileng go supagetse ha go solofetso thaelo ya 11.3 billion pula mme hela ba dule ka megopolo e puso e tla e sekasekang go fokotsa thaelo eo. Tota khaia ya pinere sa bolo go epela diversification tota e diragala e be re lemoga gore go toka gore gone mo dithabolo tse re na le tsone di thoka gore di tsisiwe mo seemong se se kgathang ebile se ka isa le ha tshele ko pele re thoka gore maikaelelo a rona a go hokotsa deficit a go oketsa letseno a diragadiwe. Mapalamente le bone bana ba tswa ka megopolo tebang le pego ka seemo sa itsholelo ya nako eno. Nako ke tswang teng our major law hanging ke agriculture and tourism. Me re tswetswe diatla kana re tshwere diatla ke melawana e leng gore mo Botswana as we speak VP molao wa gore o dire boat house ga oyo mme di boat house di tletse ka Chobe River, so they are operating from the other end ya Namibia ko saidi ya rona ga di letelwe Same River. VP ne ke re gongwe o kope maphata otlhe le state enterprises sotlhe ba go he list ya dikago sotlhe diproto sotlhe dilo sotlhe tse mo dikhoneng tsa bone tse ba sa di diriseng gompieno jana. Sometimes it is just a building, sometimes ke diplots go re ke itse mo education ka wena ga borone o tletse diplots tsa education tse no ga di dirisiwe. If you can do that and see, and then they must say to you how they think they're going to use it. If not, what do they think they could be useful to another ministry? Therisano le bana le sabe e tshwanae ke maitama puso go akaretsa setšhaba mo kgaoganyong ya madi a setšhaba. Monica Setshwaela, Botswana Television, Gaborone. Baatlhodi ba kgolo ya ditsheko tsa boikuelo ba eteletswe pele jalo ke moatlhodi Re Isaac Lesetedi ba tsholotse kopo ya mokwaledi wa pele wa Gatautona Rre Khathamorupisi ya gore moatlhodi Lesetedi le moatlhodi Leatile Dambe ba ikgogela morago mo go reetseng boikuelo jwa puso. Baatlhodi bao ba buile gape gore Rre Morupisi a duele ditshenyegelo tsotlhe tsa kopo eo.
o nkutlwile Thamaga wa bega. Khatha Moropisi o ne a tsentse kopo fa pele ga baatlhodi ba batlhano ba kgotla ditsheko tsa boikuelo ba ba tlhophilweng ke moeteledipele wa kgotla Dr. Tebogo Tau a kopa gore moatlhodi Dambe le moatlhodi Lesetedi ba ikgogele morago mo go reetseng boikuelo jwa puso ka a re ba go tsaya letlhakore le go dirisa maikutlo go musetsa go kgolegelong. Moropisi o ne a kopile gape gore o ka gwetla go kgotleng kgolo ya ditsheko tshwetso ga Dr. Tebogo Tau go tlhoma baatlhodi ba batlhano ba a re go bo e ne le mongwe wa baatlhodi ba ba neng ba mo atlhola dingwaga di le 7 mo kgolegelong go papametse gore o tlhophile batho ba ba tla diragatsang ditaelo tsa gagwe. Babueledi ba puso ba eteletswe pele ke Tshiamo Rantau ba ne ba tlhalosa lekgotla fa Moropisi a senyetsa lekgotla nako ka dikopo tsa gagwe mme ba kopa baatlhodi ba go tsholola dikopo tsa gagwe. Rantau a re kgotla ya ditsheko ga na dithata dipe tsa go fetola tshwetso ya kgotla ya ditsheko tsa boikuelo jaaka moatlhodi Jane ke bonang le moatlhodi Lekore ba dirile. Moatlhodi Isaac Lesetedi o ne a tsaya tshwetso ya go tsholola kopo ya ntlha ya ga Moropisi ya gore a ikgogele morago ga mmogo le moatlhodi Latile Dambe le go gana gape kopo ya ga Moropisi ya gore go sekasekwe tshwetso ya moeteledipele wa kgotla ya ditsheko tsa boikuelo ya go tlhoma baatlhodi ba le go segela ko thoko ditshenyegelo tsa kopo eo. We'll be somewhat disappointed with the outcome. This is not what we came here for. Ga re a kgotsofadiwa ke tshwetso ya lekgotla. Mabaka a rona ke gore moeteledipele wa kgotla ya ditsheko tsa boikuelo Dr. Tau o ne a tshwanela go tlhoma baatlhodi ka jaana e ne e le mongwe wa baatlhodi ba ba neng ba atlhola Rre Moropisi. Tiro eo e ka bo e neetswe moatlhodi mogolo. To discharge that responsibility of impaneling the dismissals pave way for the Honorable Court to now deal with the merits, and we are happy that it is actually a full bench of the Court of Appeal. It's 5 justices of the Court of Appeal who will deal with the merits. Re itumeletse tshwetso ya lekgotla ka jaana boikuelo jwa puso bo tla tswelela go reetsa mabaka a rona a gore kgotla ya ditsheko e ne sena dithata tsa go golla Khatha Moropisi mo kgolegelong. Sentencing Mr. Moropisi to serve effectively 7 years in prison. Tsheko e tla tsena gape kgwedi eno e le malatsi a 11. Moatlhodi ke bona le moatlhodi Lekore ba ne ba dumela gore go ne go se maleba gore Khatha Moropisi o ka isiwa go kgolegelo dingwaga di le 7 ka jaana ba dumela gore tshwetso ya ga moatlhodi Saiwalia e ne e sa ikemela. O nkutlwile Thamaga, BTV News, Court of Appeal, Gaborone. Re tswelela re le ba kwa ga Mosupa. Baithuti ba sekolo se segolwane sa Mosupa Senior ba go etlilwe go ithuta ka ditshwanelo tsa bone gore ba nne le kitso le maele a go dirisa molao wa bana go iphemela mo mehuteng epe ya tiriso botlhaswa le gona go tsululwa ga ditshwanelo tsa setho. Se se gateletswe ke dibuika go farologana maabane kana ka sejalo la boraro kwa sekolong seo kwa mohumagadi wa ga Tautona Mmekaone Boko a neng a ile go abela baithuti mesangwana ya bomme pampitsana ya maitlhomo toilet paper le materase ke ba diretse mothusi wa bega. Mo tekorisong ya gagwe ka bokgoni le dikgwetho tsa sekolo se segolwane sa Mosupa mogogore Hubert Stumo o supile ga boimana jwa bana ba dingwaga tse di kwa tlase ga 12 e santse le kgwetho. A re lehantswe sekolo se se dirile maiteko a go sekaseka mabaka pele ga bantsha baithuti mo sekolong. Batsadi ba santse ba le maoto a tshupa go begela ba molao dikgantse. This term alone we have lost 4 students due to pregnancy. And we have indicated that there's no student who will be withdrawn from the school without a report from the police or the social workers, so that we should not be also perpetrators of defilement. Mohumagadi wa ga Tautona Mmekaone Boko o gateletse botlhokwa jwa gore batsadi le bana ba itse molao wa bana a rotloetsa baithuti ga seo se ka thusa go ba lemosa methale ya kgokgontsho le gore ba ka dire jang go bona thuso e maleba. You are at the age where you are going to be responsible for each and every decision you take. So please choose wisely. Gona na ha le taba go te le bidwa bo defilement. Go buiwa le lona gore lotlhe ba tla be le defielana. Le lona ha le mo sekolong yana le khona go defielana. Do you know? Ha se gore go tawa le ba ba ko ntle. So you need to be very careful. You need to protect yourselves. Ha go monate go prison.
ba teng ba lekana le lona hela ya. So please, whatever you do, you must decide and choose the right path. The government of Botswana is committed to your rights. And this is demonstrated through this book, which I expect everybody, every one of you, to have and to know. Try and take advantage of the opportunity you want to lead. Baithuti ba ne ba rutwediwa go tsaya dithuto tsa bone ka thwahalo jaaka puso e tsweletse ka maiteko a go tlhomamisa gore seemo sa thuto mo lehatsheng leno sa thabologa. Moitseanape wa dikitso tsa boranyane jwa ditlhaeletsanyo kwa Madiko tota kwa University ya Botswana International University of Science and Technology BUST kwa phalape Dr. Modisa Mosalaosi a re nako e gorogile ya gore go okediwe madi a dirang dipatlisiso mo mohameng wa thuto. Dr. Mosalaosi o tlhalositse gore seo se ka thusa jalo gore lefatshe la Botswana le a mangwe mo kgaolong ya Afrika a nne bommantswetsedi mo dikitsong tsa boranyane ebile seo se godise itsholelo ya one. O buile se jaaka setlhopha sa gagwe sa SETSWANA go tswa kwa BUST se ne se rutuntsha baithuti ba Matcha College kwa Kang. Baines Bosigo wa bega. Baithuti ba sekolo se segolwane sa Matcha College ba kopane le setlhopha se se faphegileng sa SETSWANA jaaka se tsweletse ka go rutuntsha bana le seabe botlhe te bang le go ribololwa ga boranyane jwa lefaufau. Satellite SETSWANA Dr. Modisa Mosalaosi a re go maleba gore madi a dirisiwa mo dipatlisisong tsa boranyane a okediwe ka seo se ka thusa bobe mafatshe jaaka la Botswana go nna kwa pele mo mohameng wa boranyane jaaka e le gore kgaolo eno ya Afrika e itsewe thata ka go nna bareki fela ba maranyane. If you do not do research, you would not know exactly what can come out of the technology. So maduo a dipatlisiso a re lemotsha tse re ka di dirang le gore re ka kgonang se re ka feletsa re se dira. Seo se oketsa dikitso. Mafatshe a tshwana le Korea Borwa le Japan ba dirile tiro entle ka dipatlisiso ka ba tsenya madi a mantsi mo go tsone. Ke eletsa lefatshe la Botswana le ka tsaya malebela mo go seo. You not only become a consumer, you also becomes a pioneer of the technologies. Morutabana wa maranyane ya sebala makgolo computer science a re tirisanyo mmogo magareng ga di-university le dikolo tse dikgolwane jaaka se sa Matcha go ba direla tiro motlhofo ka jana bana ba kgatlhegela ditiro tse lefaufau. To have collaboration with other higher institutions. Re rata thata go nna le botsalano le di-university segolo thata mo dithutong tsa maranyane le dipalo. Re lemogile gore baithuti ba rona ka kwano ba tshaba dithuto tseo mme kana ithutungtswe e tshwana le ya gompieno e ba bula matlho ka jana ba ka bona le dithuto tse dingwe jaaka tsone tsa maranyane a lefaufau. Moithuti yo dingwaga di 16 a re ene o itse fela gore o batla go nna morui go tsweledisa serodumo sa gagabo mme jaanong pelo ya gagwe e lwantshanya le maikutlo ka ithutile ditiro tse dišwa tsa lefaufau tse di mo kgatlhileng. I just wanted to be a farmer because I only know that ke ntse ke batla go nna morui wa popota ka ke itse gore thuo e thusa itsholelo ya lefatshe leno mme jaanong ke tla fetola mogopolo ka ke ithutile go le gontsi ka ditiro tse dingwe tsa maranyane and enter that and do some careers that they gave us. SETSWANA ke lenaneo la setšhaba la go romela sefaofane sa lefaufau kwa lefaufaung kgwedi e tlang. Tiro e bonwang e le kgolo ka tla thusa mo tlhabololong ya mehama e tshwana le temothuo tsamaiso lefatshe le bojanala. Ka jalo Botswana o inakanya le mafatshe a kgaolo ya Afrika a tshwana le Nigeria, Rwanda, Zimbabwe a setseng a rometse difofane tsa lefaufau kwa lefaufaung. Baines Bosigo, BTV News, Kang. We tswa le gona o tshuwang segona sa ditshwantsho dikgang ke tsa Botswana Television phirimaneng ya tsatsi la Labone. Ha re tswelele mothusa tona wa lephata la dikgaolo le tsa ngwao Re Ignatius Moswane o a khotse bora dikonteraka ba ditiro tsa dikago kwa kgaolong ya Kavango go bo ba dira tiro ya bone ka matsetseleko le ntswa ba le bangwe ke kgwetlho ya mebu e sa siamelang kago. O buile se bošeng jaaka na tsamaisiwa le kago ya sekolo se sešwa se se botlana kwa motseng wa Shakawe ile kago e simolotseng ngwaga o fetileng mme go bolelwa jalo e tla lopa didikadike di le 92 tsa dipula ke gore 80 million.
Tlainetsukulu le ke letleletswe somole kae ba rulagantse pego. Tiro e ya go agwa ga sekolo se se botlana e na le matlo a borutelo a madi a fetang 54 million le a bonno ka 25 million. Lephata le le ne la tsa tshwetso go bolotsa letsholo go lekola ditiro tsotlhe go raralla lefatshe leno ka maiteko a go bona boleng le seemo sa tsone. Mme le fa go ntse jalo babereki ba dikago mo kgaolong ya Okavango ba supa ba lebanye ke kgwetlho ya mobu e sa siamelang dikago selo se se bakang gore ba tseye nako ba leka go dira motheo o maleba o ka tsepamisang kago. Diprojekte tse di mo dikgaolong tse di ka kwa ba ntlela gore tse di mo teng yana teng re itse go na le challenges tsa gore le ga sela teng ga le tshwane le maatsama go tetse motlhaba o seng kana ka sepe o e leng gore ga kago e agwa go tlhoka gore go etswe bo 2.5 meters wa botase gore kago e te itshetela mme ke tsone dilo tse di tlhelang mo nakong e ntsi di dirile gore go nne le tiego ya go etsa di-project mme se se intimedisang ke sa gore mo go lekoleng di-project ke itlhetse go na le borakonteraka ba Botswana ba ba supang dikitso tsa go dira ka thulaganyo ebile ba dira sentle mo diprojekteng tsa bone ebile ba supa gore diprojekte tse ke tsa puso ya bone ke tse di ka ba tshetsang. Kgang ya mmu o sa siamelang kago ga supa e le kgwetlho e itemogelwang ke baagi ba le mmalwa mo kgaolong e. Currently where we are at 45% of the project against 54% progress. Mabaka a matona e le gore go gore ga rona ka January re simolola go project ena re itsetse le gore selekanyetso sa mmu ke mmu o welang kgaolo. Go agiwa ga matlo a babereki a bonno a le 25 a solofetse go odiwa ka kgwedi ya Phalane fa matlo a borutelo e le mafelo a ngwaga ono. Ke letleletswe somole kae Botswana Television. Kanya ke kanya dintsi ga re tsena mo go yone mogolwane wa tsa botsogo jwa tikologo kana environmental health officer kwa khanseleng ya Gaborone Re Patrick Oleseng o rufaditse gore go na le matshwenyego a mantsi ka jaana go na le koketsego ya dintsi tse di bokabokang phetelela mo toropokgolo Gaborone a ka jalo gore koketsego e bakiwa ke paka e re mo go yone e le paka ya dipula. Re Oleseng a re seke ka gore gantsi dintsi di bela fa go le mbokgola teng pego ka botlalo ka go rata morenyane. Mo dibekeng tse di sa tswang go feta bontsi jwa Batswana ntse ba ngoregela koketsego ya dintsi mo malapeng a bone mo maranyaneng. Bontsi jwa bone ba tshwentswe ke dintsi tse di anameng mo toropong ya Gaborone. Le fa gantsi go tlwaelesegile gore koketsego e bakiwa ke go tlhoka go phepafatsa. Re Oleseng go tswa ko ofising ya environmental health o tlhalosa fa koketsego e bakiwa ke paka ya dipula. Di phologolo dingwe le dingwe di na le season ya tsone. I would like to assume gore gongwe koketsego yone e khosiwa thata ke the wet seasons that we are experiencing because breeding ya tsone e encourage thata ke dampness ka gore dintsi thera di na le ga di ka bela mae ya tsone teng go be go nna le yone issue ya hygiene or sanitation le yone even one of the factors that contributes to increase. Bagwebi ba ba botlana ba supile fa ba tshwentswe ke dintsi ebile di kgoreletsa dikgwebo tsa bone. Di heta tsa last year di dintsi ala thata cause mo dibine o itlha go tse dintsi mo ditlhareng go tse dintsi tsa teng di tla go rona ha le ka ga te di tla di re senyetsa ice cream ka re rekisa dijo kana ke se se jwa so na da re tshenya thata ka gore o itlhalang ka te ya no rona ke rona ba berang ba go sain dintsi me se rona ke rekisa dijo ke lemogile gore re mo pakeng ya le thahula e leng gore re thaswe ke dintsi ya la thata mo tikologong ya rona e rekisang mo go yone le gone ko malwapeng tota di teng di dintsi yaanong nna ke le mogwebi o ke rekisang dijo ke lemogile gore ke kgone gore dijo di dintsi di ska di a tsena thata mo dijong kore nne ke ga ke rekisa ga ke tshola ke bereka o nantse ke khurumela ga ke thusa ke.
Reo Leseng o gakolotse banni le bagwebi ba dijo ka ditsela tse ba ka di dirisang go fokotsa dintshi le malwetse a bakiwang ke dintshi. So a re khurumeleng dibini tsa rona a re bona gore re ka tsenya mo dibining re se ka tsenya sengwe mo dibining se se bolang to attract dintshi. Sa bohelo ke gone gore let's protect ourselves from dintshi tse di tswang konte di tsena mo mantung a rona. Ko di business facilities ra advise gore ba ka tsenya di fly traps ba ka tsenya di screen gore dintsi di hokotsege tse di nang le access to dijo tsa batho. Rotloediwa go nna podimatseba le go nna matlhagatlhaga mo tirong ya go kganna dintsi tseo go thusa go sireletsa botsogo le boitekanelo jwa bone. Go rata Moranyane, BTV News, Gaborone. Tsoro tsa mo dintsing re a kohela kwa go tsa metshameko kgaitsadi yake go segonkwe o gone ya go leboge Benson mme ke re madume we sotlhe jaaka sa tlhalositse yo fono ke go segonkwe yo ke tlabe ke go nela dikgang tsa motshameko e le tsa Botswana tonight mme ka gore letle a re tsena mo go tsone re simolole ka di go gang kwa pele mo motshamekong wa ligi ya First Division ya Borwa o neng o tshamekelwa kwa lebaleng la SSG mo Gaborone setlhopha sa Notwane se phirimisitse ditoro tsa Police 11 sa go ka iphitlhela ba tlhatlogetse kwa setlhoeng sa NAKO ba fapa ka dinotse pedi go ile nngwe phenyo eo e ne tlhatlhosetsa Toronto Notwane kwa maemong a bone mo lokong ya First Division ya Borwa ka dintlha di le 16 a jaanong re utlwa dintlha ka pako setereke. Toronto setšhaba jaaka setlhopha sa Notwane se tlwaelesegile ba tsene mo karolong ya ntlha ba supa fa ba ikemiseditse go fenya Police 11 ba bolotsa ditlhaselo gangwe le gape go pateletsa police go tshamekela kgwele kwa morago bontsi ja sebaka fela maiteko a Notwane a ita sefololetse ditlhopha di ya go ikhutsa dingangane ka lefela setlhopha karolo ya bobedi ya tla ile pharologanyo le ya ntlha setlhopha sa Police 11 se tla se itumile molomo wa tlase se lwa ka tsotlhe go tsomana le nno ya ntlha ya motshameko o. The Jungle Kings jaaka ba itsege ba supegetsa ba ratile ba rotloetsi ba setlhopha seo fa ba tlhoafaletse go gwetlha bosimega jwa league ya First Division ya Borwa ba nosa nno karolo ya bobedi tsamaile metsotso le 32 Toronto ya gana go bona se se diragala ba dira diphetogo go tsholetsa tshameko ya bone mme ya re mo motsotsong wa bo 27 Notwane ba nosa nno go tswa mo thagong ya penalty go lekalekanya dinno ya re mo metsotsong e mene ya tlaleletso Notwane ba garela motshameko o ka no ya ga o thusegile skepe botswetswe mme mogwang wa Borwa ka tse pedi tsa Notwane go lefela la Police 11. No, my boys lacked energy most of the time. I think the last 15 when we changed, that's when they clicked. It's only that we wanted Makawana ame a na thela matla bontsi jwa nako mme mo metsotsong e le 15 ya bofelo ke gone ba supileng tomagano maikelo a rona e ne ile go laola mo legare mme ga re tela re ne ra dira diphetogo re tsena motshameki yo o kgonang go tshwara kgwele sebaka sa nako mme seo sa re berekela fela e ne ile motshameko o dingalo tota and he actually introduced us to play the passes, more especially in the last third of Police 11, but Police gave us a tough time, so it was a tough game. But not taking any credit from Notwane, they did well, they put in good substitute. The turning point was when we started looking for the winning goal. Setlhopha sa Notwane se tshamekile bontle fela thata tshameko ya rona e fetogile fa re tsomana le nno ya phenyo ka bane ba phamola kgwele re dira maiteko ao mme ba re otla mathata a tlhaogile fa re tsela gore motshameko o fedile mo metsotsong e metlhano ya bofelo re tla tsaya tse dintle go tswa mo motshamekong go ya pele. But all in all, I think we had a very good game. We take the positives out of the defeat and we move on. Tatlhegelo eo ya bobedi ya setlhopha sa Police 11 e ba tlogela ba ntse ba le mo maemong a bobedi mo lokong ka dintlha di le 12 fa phenyo e le ya pone ya setlhopha sa Notwane e ba tlhatlhoseditse kwa maemong a pone ka dintlha di le 16 Pako Sterek PTV Sport Gaborone. Lekgotla la Botswana Football Association le ne di tshegeditse segopotso sa mogaka wa pele wa kgwele ya dinao Samuel Brati sa Sekgaphane maapane kwa lekidi go gopola le go ipelela seabe sa gagwe mo motshamekong wa kgwele ya dinao mo gae. Sekgaphane o tlhokafetse kgwedi ya Firikgong ya Fifing mo tla bolokwa ka matlhatso mo Gaborone a rutlwe tshegofatso malepa.
Samuel Sekhaphane yo neng a tumile ka leina la Bratiza mo mererong ya kgwele ya dinao o soletse kwa Afrika Borwa ka ngwaga wa 1937 pele a tsaya boagedi ja Botswana. Bratiza o kailwe ne le motho yo sa leng gategela kgwele ya dinao go tsweng bonaneng jwa gagwe. Maina a go a tletseng ke Samuel Boy Sekhaphane. Malome Tiza o na tshelela sose go tembolo mme ene ka go tshola o tsholetse ko Kronstadt mme kgolo yotlhe ya gwe o entse ko Alexander. Bratiza o na ka iwa gape e ne le motshameki yo a betsweng a na le talente le dikitso tsa neng a di dirisa le mokatisi moragonyana. Dingwe tsa ditlhopha tsa monogae tsa berekile natso di akaretsa Happy Hearts, Black Period le Bidaf 11. One of my former playmates ba batshameki ka nna ba pele le tsala ya dingwaga tse dintsi. Ke utile bothoko thata. Re tshamekile mmogo ko Big 15 ke gakologela malatsi a rona mmogo ko Swallows kwa neng a supa bokgoni jwa gagwe ka bokgabane e le motshamekagare wa popotla le kwa ntle ga lebala. A very good midfield player and a very good friend beyond the soccer field. That a legend like him from Swallows mogaka wa go tshwana nae yo e bile a tshamekileng kwa Swallows o na ipha nako ya go arogana dikitso tsa gagwe le go behela mo go rona le fa ne re sa le banana. Ne re lebella metshameko ya kgwele ya dinao mmogo e ka tswa le motshameko wa sejana sa lefatshe mo segwaneng sa ditshwantsho kana kwa lebaleng. Fa motshameko o tsweletse o ne o ka se buisi Malome Tiza ka o na a kwala matlhale otlhe a motshameko o ne o ka bua nae fela morago ga motshameko. Tactics. You only speak to him afterwards. Ke coach because ke thopilwe ke handpickilwe hela yana ke Tiza Sekhaphane gore ke te ke nne coach but ke a sorela na bona gore ai ke kotsi le nna ang recommendileng gore ke nne coach ka gore nang coach ile coach a Bidaf 11 ha tswa ko mochacho e ra tsala gagwe moeteledipele wa lekgotla la Botswana Football Association Tarik Babitseng a re ipelela tshwaragano e leng teng fa sala tsa boeteledipele ja lekgotla leo mme o solofela fa tshwaragano e tla tswella le go akaretsa bagaka ba pele le ba batlatlang. This journey we achieved a lot of things. One of them, besides unifying the football fraternity, we achieved gore difene kana di supportera di simolle go boela ko mabaleng go a iragala ko mabaleng and I'm humbled to state that. Secondly, bo Mamelodi ba baneng ba nna ko malwapeng kwa o simolotse go mfounela tsatsi le letsatsi. That is the passion that I see every day and that is the thing that drives us right now, really leadership ya Football Association ya gompieno ka gore re tsere bagolo ba re ba beile gaufi le rona ebile re tlo go tswelela re ba gaufi le rona. Mogaka yo wa pele wa kgwele ya dinao Bratiza yo bontsi bo tla mogakologelwang ka go nosa dino di le 15 kgatlhong le setlhopha sa Botswana 11 ka ngwaga wa 1966 a santse le ko setlhopheng sa Moroka Solos Big 15 o tlhokafetse Firikgong a ya fifing mo tla bolokwa ka matlhatso mono ga borone. Tshegofatso Malepa PTV Sport Liquid Football Center Gaborone. Me ga gore lo di boela ka tseleng se jalo di kgantsa metshameko tsana go eno wetso ke re a re boela kopana kgatijana kana kwa bo fera bongwe jaaka ke tlabe ke boa ke go di nela gape ka puo ya Seesimane me ke re wetso tle sala sentle me ke tsona sa baka a re boela go kgakole ditlhogo gape. Mothusa Tautona re puso e itamile go tswa ka ditsamaiso tse di tla tokahatsang seemo sa itshwelelo le sekgwama sa puso. Kgolo ya ditsheko tsa boikuelo e tlotse tsholotse kopo ya ga Rekata Morupisi ya gore batlhodi bangwe ba ikgogela morago mo go reetseng boikuelo jwa puso. Fa mo go tsa metshameko Notwane FC e letse phirimisitse ditoro tsa Police 11 tsa go ka iphitlhela e tlhatlogetse kwa setlhoeng sa loko ya First Division South. We recognize that there is untapped potential in our trade and investment ties. While the downturn in the diamond industry has posed challenges, opportunities abound in sectors such as technology,
renewable energy, tourism, manufacture, and agriculture. I urge our business communities to explore these possibilities and deepen our economic partnership. India has become a preferred destination for medical tourism, with patients from Botswana growing in